Padre Francisco Indra hateten joven ne'ebé di'ak tenke iha espíritu nasionalidade hodi kontribui estabilidade iha nasaun ne'e. Kuarta semana ne'e, Timor-Leste sei selebra tinan 24 restaurasaun independénsia, nune'e Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira husu ba joven sira iha territóriu nasionál atu kria pás no estabilidade hodi selebra loron importante ne'e. Prezidente Ezekutivu Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste ne'e haktuir, joven ne'ebé mak di'ak tenke iha espíritu nasionalidade ne'ebé boot, hodi kontribui buat di'ak ruma ba nasaun, la'ós atu destroi no estraga fali imajen nasaun. Husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste ninian, relasiona ho ita-nia festa ne'ebé sei selebra dia 20 de maio, hanoin ida-ne'e ba ita orgullu tebes, ksolok boot ida ba ita, oinsá ita mós bele marka prezensa, hatudu duni ita-nia espíritu nasionalidade, atu kontribui buat ruma ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Maibé pontus prinsipál tebes hakarak aprezenta iha ne'e mak ne'e joven ne'ebé di'ak, nafatin nia konsiénsia ne'ebé di'ak atu hadomi ita-nia an, i respeita mós ema seluk, i lori nafatin buat unidade iha ita-nia rain ida-ne'e. Hanoin nafatin ba belun foin-sa'e sira hotu mensajen mak ne'e, mai ita hamutuk hodi selebra festa ida-ne'e. Komemorasaun loron restaurasaun independénsia tinan ne'e nu'udar reflesaun ba ukun-na'in sira, tanba tinan ne'e kompleta tinan 24 ukun-an, no iha selebrasaun ne'e ho tema Hamutuk ita harii pátria ida ne'ebé justa, inkluziva no reziliente liután. Ekipa kobertura, GMN.